Таатта улууһа икки улахан өрүстээх, үгүс үрэхтээх буолан күһүн саас аайы күн-дьыл туругун кэтииллэр, уу-хаар хайдах ааһара ураты болҕомтоҕо турар. Улууска халаан уутугар барыан сөптөөх аҕыс нэһилиэк баар. Онон ууну хаайар, кээмэйдиир тутуулары, биэрэги бөҕөргөтөр үлэни күүскэ ыыталлар. Билиҥҥи туругунан Уус Тааттаҕа Алдан өрүс биэрэгин бөҕөргөтүү бастакы түһүмэҕин федеральнай үбүнэн тутан түмүктээтилэр. Дьохсоҕоҥҥо сылгыһыт быһытын оҥорууга өрөспүүбүлүкэ бюджетыттан харчыны көрбүттэрэ. Кыйы, Чөркөөх, Баайаҕа, Харбалаах эҥэр үлэ былаанынан барыа. Былырыын 160 метрга төҥүттэ биэрэн оҥотторбуппут за счет федерального бюджета барыта уонна за счет федерального бюджета эмиэ туох оҥоһулла турар Харбалаах берегин проектаһына почти полтора километр курдук уһуннаах туох оҥоһулла турар проект оҥоһулла турар. Манна улаана 5 тыһыынчаттан тахха куб буор кутулунна уонна 2,5 тыһыынчаттан тахха таас кутулунна. Түөрт техника үлэлээтэ, түөрт үс КАМАЗ, икки погрузчик. Ол онорай биэрэкпитин көрдөрдөхпүнэ онуруктаахай хиҥнэн тураллар барыта. Онон барытын маннык оҥорон истэххинэ аттаах үчүгэй буолуо этэ.